Dağlar dağladı meni, Körün ağladı meni. Dağlar dağladı meni, Körün ağladı meni. Şu dağnıñ başına, dostlar, Bir qız bağladı meni. Ay dağlar, vay dağlar, Menim alıma kim ağlar? Ay dağlar, vay dağlar, Menim alıma kim ağlar? Toyğa tüşken edim men. O zamanda maña teklif ettiler, o zamannı bek populâr yırlarından biri, Dünyaya keldim bir kere dep toyda yırlağan edim men onı. Cemaat begendi o zamanda, işte, barıp yerine oturdım. Bir vaqıtları o toyda Dilâver Osmanov peyda oldı. Qoluna akkordeon alıp, başladı yırlamağa halq yırların. Özüm yerimde, oturğan yerimde, men de onen yırlap, yırlap oturdım, amma evge qaytqan soñ babama kelip ayttım, men deyim, baba, men dedim, endi sen bilgen yırlarıñ men de ögrenecem, deyim. Yalı boyunda köylerniñ içinde pek çoq halq ustaları bar edi, yırlay ediler, bek yırlay ediler. Elbette, o deñizniñ nemesi de bar edi, işte deñiz ses bere edi adamğa, yımşaq ses bere edi. O vaqıtta babam mına plastinkalarda eşitkenlerini, ustalardan bilgenlerini episini ögrenip alğan edi o zamanda. İ Özbekistanda köçip kelgen vaqtında mana böyle Özümiz halqımız toplana edi, anda, mında, işte, o ailelerde oturıp, oturış olğan vaqtında ille babama aytar ediler, Baba, neme, şayıp bir yırlasa, yırlap berse dep nete edi. Bek yahşı sesi bar edi babamnıñ, bek yahşı sesi bar edi. Soñ babamdan er bir şeyni ögrendim, bütün maqamların sözlerini yazıp alğan edim. Birinci ekzaminator diycemdir da, meni meni qabul etken özü babam özü ayttı. Oturdı, diñledi, soñ dedi, sen, dedi, tatar yırlarını yırlaysıñ, amma rusça yırlaysıñ, dedi. Maqamı doğru kele, amma aktsent bar, aktsent degen şey bar. Mına şimdi yaşlarnı baqasız da, mına bazıları radioda diñleseñ, böyle ola. Men, dedi, şu o vaqıtta bar edi. Ebet, toy o bek balaban mektep bizler içün edi. Qardaşım, Server qardaşım o zamanda konservatoriyada oquy edi. O çoq şeylerni doğurlap, sesinde, yırlağanlarında, bütün şeylerni doğurlap yürdi. Aile men içün bu menim yurtum, menim evim, eñ yaqınlarım, meni añlağan, meni sevgen Adamlar, balalar, şu men onı aytacaq olam, qızlar ana, babasını, anasını sevgendayin o oğlanlar o qadar sevmey. Men çastlıyım özüme köre, işte, mına. Birinci, o türkler kelgen edi, o vaqıtta bizni körip, baqalar, köreler, olarnıñ tilinde yırlaymız. Olarğa oşaymız. Olar şaştılar, olar yerinden sıçrap turdılar, aldımızda çapıp kelip, quçaqlap, böyle bek neme ettiler. Soñ birinci nemesi yırı soradı menden, Sen Boztorğaynı bilesiñmi? dey. A Boztorğay bizde eski, da, Boztorğay degen ayvannıñ da cılğa bulur yuvası dep yırladım. Men birinci nomer edim o vaqıtta. Nasıl yır yırlasañız, onı tarihını bilmek kerek, onıñ manasını bilmek kerek, ne sebepten yazılğan, nasıl yazılğan. Adamın nas derdi bar edi o yazğan vaqtında, o yırlarnı yazğan vaqtında. Episini bilip, bilseñiz, o daa güzel, daa temiz çıqar o yırıñız. Elbette, bizim halqımız ne körmedi bu alda, bu dünyada? Elbette, qıyınçılıq kördi, zorluq kördi, elbette. Onıñ içün bizim halqımıznıñ çoqusı yırları, çoq yırları da böyle dertli yırlar, dert aqqında yırlar. Bazıları mına yañı repertuarğa yırlarnı yırlaycaq olsañ, saylap başlaysıñ. Saylağanda yır, şeñ yırlar yoqtır. Men içün bu yır, bu ansambl men içün endi bu eñ güzel, eñ yahşı işimiz, işimdir bu menim.